sing you a bird around the lake. It's a happy birthday, and we're happy too. We sing with all our hearts because we love you so. It is your birthday around the lake. Happy holiday. It is your birthday around the lake. It is a happy holiday. It is your birthday around the lake, from the Leon Lake. It is your birthday around the lake, from the Leon Lake. Happy holiday. It is your birthday around the lake, from the Leon Lake. It is a Hello, good morning. Happy birthday, Ma'am Stella. Continue to be a blessing to everyone and be blessed. Happy birthday. I love you. Hi, Ma'am Estela. Happy birthday. Happy 58th birthday, Ma'am Estela. Unang-una, daghan kayong salamat sa imong kaayo, sa imong gugma, diri ka namo, sa isip mga crusaders. We are so grateful and blessed kay na part mi sa Holy Mountain. Isa pud mo sa among sumbanan, uban sa imong tibok pamilya, sa pagpakabuhi o pagpanginabuhi. Salamat pud kaayo sa imong words of wisdom. Daghan kaayong salamat sa inyong tibuok pamilya, Ma'am Estela. Ang wish nako sa imuha nga hinatunta nga daghan pa kaayo mga katuigan nga moabot kanimo. More cake to slice, more candles to blow, and dugang kabaskog sa panglawas, o uban sa imong tibok pamilya. Happy birthday. I love you. Happy birthday, Ate Stella. I pray that God will grant you everything nga imong gidream para sa imong family, para sa imong self, para sa mga people nga gusto nimo tabangan, especially the people in the Holy Mountain. I also pray that God will give you more strength and good health, and protect and guide you always sa imong work, and also guide and protect your family, and also give you more strength para makaserve pa ka sa mga tao nga gusto nimo tabangan, especially the people nga naa sa Holy Mountain. I'm so happy nga namita ka, ate, and I'm so happy nga nadugangan na sa dako mong ate, and I'm so happy nga naging part ko sa Holy Mountain family. I wish nga padayon ang atong pag-uban, and God will give you more years to celebrate with your family, with us, and with the Holy Mountain family. Happy birthday, ate. I love you, Ate Estela. Hello, Ma'am Stella. How are you there in Australia, Ma'am? We, the Crusaders of Father Matthew Ritchie, wishing you more years, more birthdays to come, and more candles to blow. Ma'am, on your 59th birthday, if I am not mistaken, may you feel the love, happiness, and blessings with your family. Ma'am Stella, we always thank you so much for your support in the Holy Mountain. God bless, and again, happy birthday. Thank you, Ma'am. Mwah.
Good day, Ma'am Stella. Happy birthday. Your life is a gift from God. And I know I am grateful to Him for blessing you, bring into the world. Happy birthday, Ma'am Stella. And I love you. Happy birthday, Ma'am Stella. Daghang salamat, salamat gayod. September na ba yaron? Happy birthday, Ma'am Stella. Akong panalangin nga taas nga kinabuhi para sa imo, malipayon kauban sa imong bana, sa imong mga anak, sa imong mga igsoon, so kami mga crusaders, magampo kanunay nga naa ka kanunay sa maayong panglawas. Dugang kalipay, mag-enjoy sa kinabuhi, dinhi sa kalibutan. Daghang salamat sa imong kaayo namo, ilabi na sa imong pauli nga nalipay ning nura. Happy birthday! Hi, Ma'am Stella! Happy birthday! Sana nakasama yung mga kahimtan karon o hinaot na daghan pa nga mga grasya nga mabot sa imuha. O aron makapadayon ka sa pagtabang sa mga nakinahanglan nimo. Lami na gid Ma'am Stella, enjoy kay mi Ma'am. Ug daghan jud kay salamat sa akong nadawat gikan nimo. Naot nga daghan pa nga grasya nga pa mi madawatan gikan nimo. Happy birthday Ma'am Stella. I love you. Tudo. Love you. Hi, Ma'am Stella. Happy birthday, Ma'am. Salamat kaayo sa imong kaayo, sa inyong pamilya. Salamat po kang sa Ginoo, kang Father Ritchie nga atong nailhan tungod sa inyong nga pamilya. Dili na mo na malimtan, Ma'am. Salamat kaayo og ingon man sa inyong mga igsuon, mga anak, mga apo. Natapik po ni sa inyong pamilya. Daghan kaing salamat, Ma'am. Happy birthday. I love you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Australia. We love you. We love you, Tato. We love you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, dear Mana Stella. Happy Birthday. Happy Nang happy birthday. 58 years na magkakaroon exist sa kalibutan. Daghan ikag natabangan ng labi na sa atong mission sa Balaang Bungtod. Salamat gid nang sa paggiya sa amua yung mga manghod nga sukad pa gid sa una na gid imong gugma na imong kadunay ang pagsuporta sa imong mga igsoon sa paggiya kanamo nga ikaw gid among mama o papa. Salamat sa imong kaayo nang sa imong gugma dili lang sa amua, nag-extend pug ka sa imong gugma o kaayo sa Balaang Bungtod. Salamat kay sa tananang, salamat kay sa imong kaayo. Salamat kay nang we love you. Happy birthday. Birthday. Happy. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Nanay Stella. Happy birthday, Nanay Stella. Happy birthday. Love you na, I love you. Love you. Mamping. Sige. We wish you a happy birthday. We wish you a happy birthday. We wish you a happy birthday. Happy birthday, Manang. Happy birthday, Nang. Salamat kayo. Huwag ibalik kayo nato ni sa Ginoo nga mapasalamaton. Another year, blessed year, nga gidugang kanimo. So, dugang panggrasya, dugang unexpected blessing. Ug tanan nga imong giampo nga nasa sulod sa imong kasing-kasing. I-grant gid ni Lord. Then, as isip imong maigsuon dinhi sa Pilipinas,
maigsoon sa Holy Mountain, no, in behalf sa tanang procedures of Father Matthew Ricci, no, we wish you a very blessed and happy day sa imuhang adlaw na tawhan. Then daghan kay mi kipasalamat sa imo because you are our role model sa family. Then ikaw ang bato, no, sa mission. Kay kung wala ka, wala na ang ato ang Holy Mountain. No, everything is a God's blessing. So sa tanan nga imuhang mga kaayo, mga unconditional love and care na imong gi-share sa amoa o gitudlo, maisip imo mga manghod, no, sundon jud namo kini, no, kay because nakita namo sa imo how strong you are, no, the strong woman nga anaa gyud ang faith and trust sa Ginoo. So sama sa imong gingon, glory to glory, no, kay tanan ipahilo na sa kabubuton sa Dios, no, kita ang maghuna-huna, ang Ginoo na magpahilo na sa tanan. So enjoy, good health kanunay, and thank you for the love and care for all of us. God bless you more. I love you, Nang. Happy birthday.